Nicip Family episode 34. Baranti su liah. Banyak lah carito, nampak dek latiah ari tangah ari barantang ko diang. Alah, alah tu, alah den kaca se lah. Rabu nenek alah, duduak siko dulu ah. Siko ang duduak ateh, ko ang duduak elok ah. Banyak lah carito ang ko latiah ari paneh barantang ko diang, beko lah sabuang sanjo sonta leh. Bosan awak untuak iko ni, Cep. Lai bosan-bosan doh, ketek lah pandai ang bosan-bosan. Ako lah gadang lah makan iduik diang ko lah tu santa lai duduak lah siko dulu ah. Ari angek diang buko ka. Aia minum tadi ndak bawa doh. Apak tu ah, lah disuruah angkuik minum tu kuah tu ah, cek den angkuik lah tu ah, kini kuah. Aia salero nan kanai lulua kini diang kuah. Ari angek barantang. Ndak aia salero diang kanai lulua. Kuah nampak diang kuah. Kan saro lah cabiak. Lah bantuak iko lah parasaian anak sera. Kalau udah iko doh, ndak dipasaman, ndak dilawang, ka parak, ka parak je lah. Alah tu ah. Nicik. Ah, jadi ang leh tanicik-tanicik nampak diang kuah. Lah latiah diang. Ka parak, parak, ka parak, tapi memang ani cek pai jalan-jalan bagai awak ka. Jan mangicek jo ang lai. Ha, lah den kicek ka awak ang, tahu diuntuang saketek, cek den. Urang salari rayo. Inyo pinjam jalan jo tu, bamain. Urang nyo jalan jo tu, punyo tu nyo, awak ah diang kuah, baceker se nyo. Dak ado doh nampak diang oto tu barental tu ngicek diang lai. Bagai keluarga awak. Oh, bawa keluarga pandai lo, lai pitih ang ka kepeang lai, bawa keluarga. Ya, erang di ma, dangan dulu ang kicek nyo baa ka parak, ka parak. Aden dari ketek diang lah marasai, ancak awak dari ketek ko marasai duit ang diang lai, bisuak lah gadang sanang ang. Marasai pi yang marasai. Baa yang marasai diang ka parak, ka parak bana lah diang. Banyak pitih 6 juta. Dak ado lah ngicek, dak ado doang sadoalah pitih 6 juta diang sadoalahnyo. Kicek ang pai jalan-jalan jo keluarga, mangkuik keluarga jalan-jalan pai barayo tu banyak pitihnyo Aksel. Nan jaleh kini diang ari rayo kini. Wah, aden kicek bana. Bakumpua se jo keluarga di rumah tu lah ka sanang ati dunsanak diang tu ah. Ndak paralu lo pai jalan-jalan naiak oto gai. Urang pai boto nyo boto diang. Ah, jan ngicek leh marasai pai ka parak, ka parak jo. Aden dari ketek marasai diang leh. Inyo lai pitih. Iyo tu lai pitih lah. Bi mano pitih diang, cabuik diang bulu katiak den kuah ko lai pitih. Nampak diang jok den dak do, do kuah den kicek bana diang, den majan bantuak ko pai-pai ka parak ko diang. Buliah bisuak lah gadang ang tu tau ang baa baraso padiah, padiah barasai duit tu. Pulang leh, cek bana pulang. Beko lah pulang. Wah, sudah ang tanyo ka den baa ka parak-parak, den aja bana pangajaran ka awak ang. Ha? Wak, kalau ka ketek, danga lu. Ketek ang marasai, lah gadang ang bisuak beko kuah, ha. Alai tantu ang jo iduik. Ajan dari ketek ko yang susah. Ni tarang di pangkaturiang tu. Pandai lah den ang ngicek banyak keluarga pai barayo-barayo. Do, do. Rayo pek rai kini kicek den barayo-barayo. Duduak siko dulu lah. Aden lah latiah den pulang-pulang jo kicek mangicek jo leh. Tapi main kolang-koling awak. Nak kolang-koling, kolang-koling dah. Buyan kaliang. Buyan kaliang. Apo-apo main kicek ni, nyo pandai ni aden lah ka aja-aja. Kayak ka parak, ka parak, aden dari ketek ka parak, diang lai ka sawah, ka parak, ka sawah, ka parak, itu tu karajo. Iyo.